Kardom, neli Velobron Kropi, aphrangsi KAT News kelang arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini chihu chiput ajai mek along nelitum KAT News abitung ahin pen nelitum kechopha pon do. Lake maduta kalilo, non ove kimi angbong pen nongnam kachethang klong, lun kan arjan along kacheparjanver abangpi atum henlo. Lasi alanglitum lapu neli dungsi dolo. Lasi lapu alangli ke Malin Tissopi, lapen adunthu Maris Ronghangpi, lapen adunthu Hunali Tissopi, lapen ke dothulang Dengme Ronghangpi. Lasi nanglitum aphan choro parpiklo, nanglitum lapu-an son suri asai chi-o tekang pen nelitum nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot. Lasi apor panahok hipin pen pini chihu chiput ajai mek abang le pangcheng pon-ik phitlo nang. Neli kechengsi nangkarju kangtung abang ke lapuson henlo, nanglitum akai lamo thihek pen rat aphan pachiniji ma. Lapu alangli Malin Tissopi mane pangcheng pon-iklo nang. Chorolo, aphrangsi KAT News Channel atum aphan kadokave aphan sitame nelitum aphan lapuson apor nangpi pon apot choro-iklo. Neli men ke Malin Tissopi, lapen neli rong ke Volongkom Aji, lapen neli po men ke Prodip Tisso, lapen neli pai men ke Kaham Tokbipi po. Lapen ke adunthu damthulo nang lapu Maris Ronghangpi aphan, alangli akai lamo, alangli thihek pen rat aphan pachiniji aphansi. Chorolo, neliphan lapuson apor kimi kipi apot. Aphrangsi neli men ke Maris Ronghangpi, nanglitum kadokave tame chini tahai po, lapen neli rong lake Chokihola, lapen neli po amen ke Nelson Ronghang, lapen neli pai amen ke Basapi Ingti Katharpi. Kalang ke di, tangte dothulang ilitum along nangchetongdun, alangliphan ke kadokave ta chini tahai po, alangli ke Hunali Tissopi, lasi alangliphan ta ilitum arju ponthulo nang labangso alamthe, alangli akai lamo thihek pen rat aphan pachiniji aphan. Kardom, aphrangsi neli KAT News Channel along keklemdun abangphu bangphi do-an aphan ta kachoro pajir ingtung, nelitum aphan lapuson varsai nangpi pon thek apot. Lapen neli men ke Hunali Tissopi, neli po men ke Kangbura Tisso, neli pai amen ke Sita Teronpi, lapen neli rong ke Diphu Taralangso Lintok Rongpi arong. Lapen neli HSLC kepass lake Rongnihang English High School pen, lapen HS kepass lake Diphu Government College pen, lapen non graduation klembom ta dak amatlo Diphu Government College along. Chorolo alangli Hunali Tissopi aphan, lapen ilitum along dothulang, alangli ta Dengme Ronghangpi, alanglitum bangphli ke chinipo, alanglitum ke Ser Production ahin pen kepaklang pon Longso Kangthu pu lun kan arjan kadokave ta chinipo, lake non chiklo jonni angbongsi 1 million an kelang aphai kele. Lasi laso aputhak alanglitum aning kematha kosonlone, lasi laso aputhak si itum pini chingki chethan pon nang. Lasi puthot neli arjuthu phitlipo, labangso alamthe amatsi alangli Dengme Ronghangpi aphan, alangli ta laso labangso alun along mane ta dolo cheparjandun. Lasi alangli Dengme Ronghangpi aphan labangso alamthe si neli puthot arjuthu phitpo, alangli akai lamo thihek pen rat aphan kepachiniji aphan. Kardom, neli men Dengme Ronghangpi pu. Chorolo, nelitum aphan lapuson apor kimi nangkipi pon apot. Neli rong lake Diphu Rongchingbar pu, neli po amen lake Rajesh Ronghang, lapen neli pai amen lake Purnima Beypi pu. Neli non degree pursue bom lake Diphu Government College along, lapen neli non handloom lapen textile along tame therang kethak asai tame charli pon bom. Lasonsi neli ning kehang ason ason do-o, chorolo. Chorolo alangli Dengme Ronghangpi aphan. Lasi puthot neli nanglitum aphan nangkarju kangtung mai lapuson henlo. Nanglitum kacheparjan alun kan arjan Longso Kangthu pu Ser Production ahin pen kepaklang pon. La non chiklo jonni angbongsi 1 million an kelang aphai le tanglo. Lasi labangso aputhak nanglitum nangli ning kematha kosonlo? Lapu alangli Hunali Tissopi pen pangcheng ponlo nang. Aphrangsi neli Ser Production a-team atum aphan kachoro pajir ingtung. The alanglitum ta chepadukpiklo, cameraman, director, a-choreographer, kadokave ta chepadukpiklo. Lapen rat atum aphan ta kachoro pajir ingtung. The alanglitum nangchinghon ajoinesi, nangcherap chetudun ajoksi nelitum tu chiklo jonni 1 million. 1 million leroklo. Lasi kadokave aphan ta chorolo. Lapen nelitum ta chepaduklo he. Mane ke sandal pangjar phita dolo, mane peacock pangjar phita dolo. Mane dolong dong rai da dolo. Silunian dolong dong dang rai do ya dolo. Kanthek-o atum ta dolo. Kanthekthe pin atum ta dolo. Ni bai kanthekthe nai abang lo he. Labang thek nai lo yo. Alangli keng chirung jajet abang. Choreographers tame chepaduk-ikpiklo nelitum aphan ke kanthekpik atum kali nelitum ke. Puvoiphit tame nelitum aphan alangli nelitum aphan pathekdet ason on the spot si kecharli mati di. Tame alangli nelitum aphan pabang bor-ipikpiklo jo. Choreographer ta nangchepadukdunpiklo. Ke kanthekthe pen. Choro parpiklo alanglitum aphan, lasi labangso alamthe si neli puthot ako Maris Ronghangpi aphan tame arjuthu phitpo, alanglitum alun kan arjan chiklo jonni amo pen 1 million an kelang aphai kele aputhak alangli aning kematha kosonlone chini-ik si nanglitum. Aphrangsi ke ne arong olo, kadokave aphan tame choro lo, lapen rat atum aphan ta kero ping tum. Nelitum le lapuson kan pusitame, balloon chepaduk pusitame nangkelangpi atum jongsi nelitum aphan nanglangpipe pute lapu-an ke nelitum chiklo jonni pen 1 million nelitum aphan avedet tahai. Sitame kadokave atum nelitum aphan nangkesupport dun lapen nangkachinghon dun pensi nelitum aphan lapu-an nangkapalepi apotsi choro olo. Lapen neli first time lo, neli ke shooting dun an pen ke 1 million keledun ke apotsi ning arong olo. Kalang ke dei. Tangte alangli Dengme Ronghangpi abang kopi do alangli ning kemathalo ne ilitum chinisi nang. Aphrangsi choro parpiklo Ser Production atum aphan, laso alunjir nelitum bangphli aphan nangkepipon apot, lapu-an alunjir karjume lapen choreographer aphan choropik nangji athema la-an akekan akelang me palang me pensi 2 months pen tame 1 millions kelelo lapen jirpo jirpi rat atum aphan anta chorolo. Latum jongsi nang share pipe, likes pipe pute la-an a millions le dapdetji, lasi choro parpiklo. Kalang ke dei. Arong parpik. Kalang ke dei. Tangte nanglitum labangso alun kan arjan la mohor nep bom ahut nanglitum labangso keklem kedam aputhak experience mate pudam pulo pute labangso aputhak nanglitum thanji ma rat aphan? Alangli Maris Ronghangpi pen le pangcheng ponlo na. La shooting ahut ke nelitum arni ta keso pen arni so, lapen ke kaphang ok nangpinang duk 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 ke dolo. Kekan ta menmen si, kaikan kepin pensi. Kan phli amatsi kelak ta do lapen kethekthenei ta ne. Nelitum arni pinang so, arni so angbong sitame kekan kadokave keklem kedam atum pen ining arong thupik, amatsi arni keso ta chechini thuthepinlo, kekan thu, pini thu-ong amat mane, ning cheparong thu-ong amatsi. Itum ke shooting an angbong pen ning karongnei. Alam a video, alam arjan wala abang ke. Alam arjan wala. Lapen longso kangthu lele ako si nelitum abang ke mohor kachenep si. Tovar sedeng mohor kachenep pon. Album abang ke a video abang ke hadak kesudam ahut abang ke asapso le he. Kalang ke dei. Tangte malomso apor aphan dihin amo apharman ington pon-ik sinang. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. Nanglitum hem along, office mate mur along security kebi ponji aphan kiri doma? Jongsi do pulotangte non pen ke matha nangnelo. Karbi Security Service Private Limited along nanglitum humri-iknon. Nanglitum ladak security, bodyguard, driver, housekeeping, technician, electrician pen danglok ason ason a-service tame longton-ikji. Lasi apor panong ke pin pen humri-iknon. Karbi Security Service Private Limited, Diphu TV Center, Karbi Anglong, Assam. Nanglitum kachinine thotji aphan Bimal Killing MD 9390632433 lapen Samson Rongpi VIP 9365931810 along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo pi puthot vangthulo, lasi labangso chihu chiput ajai mek pangcheng ponphit lonang. Lasi ne puthot alanglitum aphan karju kangtung abang lapuson henlo, nanglitum lun kan arjan lapen ke la lam kan arjan along kacheparjan pen kaprek nangli kai along akemang kopilo nanglitum rat aphan pachiniji ma, alangli lapu Dengme Ronghangpi pen le pangcheng ponlonang. Neli life along kemang lake dancer ahin anat, lasi neli non charlibom dancer anat tame lapen la-an sose si akangtui kele dun aphan neli bor-i ponbomlo, lasi bor-i ponbompo. Lapen kaprek ke neli kating niting ahin anat setame neli ning hangpik lapen charlidunbomlo non amat ta, la-an chalo. Morning suit designer na cheklang we. Lasi alangli Hunali Tissopi pen tame arju pon lonang, alangli lunkan lamkan along kacheparjan pen kaprek alangli akai along kopi tong kemang kedo ne. Kemang ason kedo kedopiklo he. Seta arnam akanghon pen jongsi mo voreng avarsai mesen longdun thek pulote, income dochet pulote, neli abangke keduk atum aphansi kerapdun kangtung. Te ilitum Karbi atum ke keplang-o puta kali mati. Kalang, anke kalang. Do rong sarpimar atum lahan chojor chot pensi an om cholong ason atum ta do mati di. Do. Lasi neli jongsi arnam akanghon pen mo voreng avarsai do, income dochet pulote la keduk atum aphansi kerapdun kangtung. Kalang di. Choro parpiklo alangli Hunali Tissopi lapuson kematha pon thek apot alangli keduk atum aphan kerap kangtung pu lasi mo arnisi alangli labangso kemang chunvekji pusi nelitum KAT News abitung ahin pen tame ahirjume pidunlo. Lapen puthot alangli Maris Ronghangpi aphan tame labangso alamthe si neli arju thuphitpo. Alangli akai along kemang kopine. Neli kai along kemang ke do-o sitame aphrangsi na kemang dam kethe ke lalo, nening arlo kaike ta kamatha ke lalo, neliphan bihek pen nelipei nelipo nangpathe nangpadinglo, nangpacharlidunlo, lasi mo arnisi neli ison bak kethekdun do lapen pine arnam jongsi nephan tame kerengji avarsai nangpi pen jongsi neli ta ison bak avarsai dodun pulote, nelipei nelipo aphan aphrangsi ke neli kachelangji aphansi neli ninghang. Neliphan apo-an nangkapathe nangkapading pen apotsi mo arnisi alanglitum ke kesarpo apor neli alanglitum aphan kopusonsi aning kaparong thekji ma lapen kopusonsi kelang thekji ma lapusonsi neli ning matha lasi. Apirthe akemang kedo seta aphrangsi neli ning kehang dam lapen neli akemang dam ke lahelo. Ante alangli pu Malin Tissopi aphan tame labangso alamthe si neli arjuphitpo, alangli akai along kemang kopilone. Keklem kangtung ason, kemang ason kedo ikpiklo. Bonsitame kechunche ta dolo, kechun ta dolo. Woi, kechun tang sitame dolo, dobomlo. Arnam akanghon pen. Sitame neli si kemang ke lalo, inut mesen abangpi cheman thekte po. Lalo jo. Inut keduk kelak atum aphan rap longte, rong arlo along keduk ikpik lang mati di. Lasi lalo he. Lalo, choro ikpiklo nanglitum aphan, nanglitum lapuson mesen kematha inut bangphu mesen kechemanji aphan, labangso nanglitum nanglining kematha pon thek apot lapen keduk kelak atum aphan kerap kangtung labangso aning kedo apot nanglitum aphan tame choro ikpiklo. Lasi puthot neli nang-arju thuji lake nanglitum non jasemet non kethurmi a-ove atum aphan nanglitum ekai along anjose ephrang kepaphrangdun thekji aphan, komatne ke kekan aning kehang, komatne ke kelun aning kehang, komatne ke lamkan lunkan arjan along kecheparjandunji aning kehang atum tame do-o titi mati di. Lasi non jasemet la ove kimi atum aphan nanglitum bangphli ahin pen kopi abidi suri lo kipi kangtung aphrang kengkam kachejordun thekji aphan. Lalo kechengsi ke kacharli paphrang ikdet nanglang. Lapen kalang. Detsi kaprek kaprek sitame mathadun nangji. Kacharli jongsi thekthe pulote ephrang ke kengkam chejor un-e do. Lapen puthot alangli Hunali Tissopi kopi do ningje ne? Neli ningje kangtung abang ke, non ove kimi atum mane kekan aning hang bo do, lun kelun aning hang atum do, mane ke acting, acting ta aning hang atum do. Lasi neli kipu damji abang ke, la komatne la kekan atum ta thek pute, ning hang pute bor-i nangji, lapen bor-i lote chunvekji lake. Lasi ako kekan aning hang atum do, lun kelun aning hang atum ta do pu aling le, anuttin ta la charlidunpo, la klemdunpo pu kali. Lasi kecharli thek atum ke IAS ta ho, ke doctor, engineer, lahai ta charli nangpo. Lapen non YouTubers atum ta do. Lasi YouTubers atum do pu aling le YouTubers chemandunpo neta pu kali. Nanglitum kopima kethek ason do, la try non, bor-i non, chunvekpo lake. Lapen lapu alangli Maris Ronghangpi pi to ningje ne? Neli ta alangtum kaningje asonthotsi ningjepo, aphrangsi ke itum Karbi arat atum ke kapaphi arat lang pule pudet ta choklang, itum ke paphi dun-olang, lasi aphrangsi ilitum ove kimi atum ke kecharli si kenangsot, aphrangsi ke ilitum kadokave tame thekte itum kacharli aphansi paphrang nanglang, lapen aphi si ilitum akenangsot kelun kekan punon, lapen kaprek kaprek ahin tame kethek akenangsot po, aphi sitame kethek jongsi ave pulote non akai ke itum akaprek ahin kacharli dunji sita itum aphan a-value ave. Laso apotsi pinso lapen arloso pusitame aphrangsi ke ilitum lo kacharli aphansi kenangsot, lasi bor-i tha nanglitum kadokave sitame, lapen aphi nanglitum lo kecharli pen jongsi angdeng akangtui ledun bomlo pulote, lapu-an sose si ilitum Karbi arat aphan mate lapu-an sose si ilitum, itum akhei aphan sitame itum anong nam keme vanpi thekji, lapen itum adet aphan sitame ilitum cheraikom thekji, lalo neli non kethemi atum aphan lapen non ove kimi atum aphan kethan lapen ke chepari steroi kangtung ke lahai. La klemri, la klem damri, shooting ri, acting ri pu alam kali. Kajat ahin ta theklap ni. Pusitame support ta pu, nangji. Lalo. Kechengsi kacharli ta aphrang nangkok mati di, ilitum ke kapaphi thu. Ke pinak mati. Alangli Dengme Ronghangpi pi tong ningje ne? Lalo, kacharli pusitame ajahak atum ke class 10 fail ta doji, class 12 fail atum ta doji, sitame ajahak atum ke parents support ave ta doji. Laso puvoiphit pen alangtum charli un-edet pute kaprek avarsai sitame kacharli akrong dolang. Non son pusitame social welfare along tame, handloom and textile along tame akejoi haladak pipon, nangli knitting si charliji ning hangma, tailoring si nangli charliji ning hangma, mate therang kethak ana si charli ning hangma, lake haladak si akejoi pipon. Alangtum jongsi matric fail det pusitame aning chepa-oi pute chepa-oi-edet nangji. Halaso chepa-oi-e ne charli un-elo, ne parents ta support ave pusitame halapu kaprek akrong ana sitame atovar dothulang. Lasonsi kaprek kaprek atovar do-olang alangtum aning hang pute. Kacharli deng, kacharli abang si ington, deng, oh, deng, ajat ason si don. Bor-i ponbom lasonsi do nangpo. Ante neli puthot nang-arjuthuji, nanglitum nangning kedoknei favorite actor mate actress nangtum Bollywood tame, Hollywood tame, ma ili Karbi angbong pen pusitame nangtum ning kedoknei komat abangphu aphan lo? Karbi angbong pen ke akehaipi Hewali Teronpi, lapen actor abang ke Bijoy Lekthe. Kalang ke di. Tangte alangli lapu Maris Ronghangpi abang ke? Neli ta lason lo, mane alangliphan ning chingsam-o, Hewali Teronpi aphan, lapen alangtum helo kapaphrang cheng, pusi ning sam-o, non pusitame ning sam-o alanglitum aphan, lapen ke actor ahin ke pu, alang kipu ason lo, Bijoy Lekthe aphan ning sam-o, ne ik pone pi pone chinine. Sitame alangliphan ning chingsam-o lapen kacheparjan pen, mane ining kachethe ning kangsam lo lapen aphrang atum aphan lake Sonjoy Terang. Terang. Sonjoy Terang. Alang. De lapu alangli Hunali Tissopi abang ke son de. Neli ta same lo. Actor abang ke Bijoy Lekthe lo. Ya, lalo. Lapen actress abang ke Lily Rongpharpi. Oh, kalang di. Mane itum ejang ason si. Ejang ason. Ejang ason nangchinghon soi. Ejang ason. Ante lapu alangli Dengme Ronghangpi abang son de. Neli lake Hewali Teronpi aphan, hala isi alunjir along do, langhi langsok dam nangpu, halaso duhun itum ke background dancer lang. Oh, halaso duhun. Nening kedok ongsi, mane halaso duhun ta kekan lo he, Hewali Teronpi. Kalang, kalang. Anke kacheparjan abangphu abang ke Sonjoy Terang. Anke nening dokpik latum aphan, mane chilon na chilon o ladak, pilo actor, actress latum aphan, film along sitame, majok sitame aning kedok atum do-o latum aphan. Lasi ne actor pulote la kalang lo, Sonjoy Terang lapen Bijoy Lekthe aphan si. Kalang ke di. Tangte neli puthot nang-arjuthuji, nanglitum la lun kanarjan puno lam kanarjan along putame nanglitum aphan isi varsai nangpiponthu pulote, nanglitum a-dream character isi pudamlo putame nanglitum keklem kangtung a-role kopilo nanglitum chethanji ma? Alangli Hunali Tissopi mane pangcheng pon-an. Neli abang ajat ta kalilo, funny lote chong. Kangnek han milo te chong. Kangnek han milo, oh. Rat han pangnek thekser, oh, mate isi kethek lo mate di. Komatne abangphu ke aning ke-oi ta doji, oh, komatne ke aning ke-oi pen nangli video kelang pen ma nangliphan nangkelang pen. nangli joine pen aning karong lata isi lo mati di, monit aphan aning parong thekser lata. Bang kelang pani bang lo. Kalang di. Te alangli Dengmi Ronghangpi abang koson ni? Neli ke lason angjirpi a-role pusitame kalite actress ajirpi pusitame hedi lason a-role abang si neli ke keklem kangtung. Keklem kangtung. Nangli abang ke lead role abang klem atum. Kalang, ante alangli Mary Ronghangpi abang koson ni? Neli ning kehang ke lapulo non cheparjan bom ason, cheparjan bompo puja si kamathalo seta, nephrang abang chechinine lang. Non mat ke neli album ansi klemchot lang, lasi film abang lutledet lang pusi, mo jongsi lutji pusitame aga nening kehang ke non ason lo. Sitame neli kachiru anatthu ke acting kesung o pusi ning kehang lo abang ke. Lalo. Kachiru abang kesung. Kachiru abang kesung o. Kalang. Lalo. Lapen lapu alangli Malin Tissopi alangliphan ke ilitum kadokave ta chini, alangli ke lam kanarjan along sitame penang an alam kanarjan along ke alangli ke dolo lapen ilitum thek theklonglo. Lasi alangli a-dream character mate alangli an kecheparjan kangtung isi prekjak a-role doji mati di. Lasi alangli kopi tong kecheparjan kangtung ilitum chini pon sinang. Kecheparjan kangtung ason ya ason. Tin a-character cheparjan kangtung ke do sitame isi ining kedok nai kecheparjan kangtung abang ke di. Ekdom akachenek ketheng sap kitur he. Labang he. Cheparjan kangtung duk la. Ane aduk kedo je di la, arloso ma aduk kedo. Oh, lason, isi lason ini ason, character abang klem kangtung na. Kalang. Chance nangpite pu jan he. Klemlo neli klangkle lang he. Non la Mirbin pu he di. Laso role sitame tough pik lo, isi struggle pik anlo, so role sitame ning ingsamlo he di, klem longlo mati ako. Laso sita klemthu long lang te klem un lang. Klem un lang, kalang di. Okay. Tadi nangli favorite, nangli ning kedok nai director komat-ik lo ante? Karbi angbong pen ta chok, Bollywood pen ta chok, Hollywood pen ta chok. Karbi angbong pen ke neli ke, akehai Rajiv Kro. Alangli direction nening sam-ik-o. Lalo. Ante alangli lapu Mary Ronghangpi abang ke? Neli ke non mat ke la film ahin abang ke lutdun o-e lang seta la non kecheparjandun along an pen ke ning sam-o, kadokave atum along tame keklem kedam mesen, kedo kethak kadokave ta mesen. Sitame Ser Production atum aphansi aphrangsi ke nening chingsam-olo lapen ning chethe-olo atum aphan aphrangsi. Te alangli Honali Tissopi abang ke? Neli abang ke Bollywood ahin pen he. Rohit Shetty. Rohit Shetty. Ke action ta do. Oh, comedy ta doji. Kanek, nek meme ason ta do. Nek meme ason ta do. Nek meme ason ta doji. Neli mathadamte, pudamte la Rohit Shetty a-film pensi inspire na he neli abang ke ason. Lalo te la alangli lapu Dengmi Ronghangpi abang ke? Kalanglo, neli ta non amat ke Ser Production aphansi best director pu neli pudam-ikpo. Athema latum non ajat sitame me-ok, neli kapangchengdun pusitame Ser Production along pen non. Lasi la alanglitum aphan neli ning chingsam-ikpo. Ada director amen nangli than-ikji ma? Director non mai Jorson Bey. Jorson Bey. Labang alangli abang ke non mane album alongsi klemchot lang. Alangli make sense. Arta le avedet sitame chepaduk-ikpo. Sitame film abang alangli klem-ik lang he. Non la album, music album lahai si klem-ik bom lang. Sitame alangli chepaduk-ik-o, thek-ik-o. Tangte neli puthot nang-arjuthu phirli pon, nanglitum la kecheparjan anat abang komantu masi nanglitum ning kehanglo? Komat aphan kethekdun long pensi nanglitum inspire lo? Alangli Malin Tissopi pale pangchek pon na. Naman ining ke kecheng angko ining hanghe. Shooting pu ahormu ining hanghe. Thang experience ave majok aphan kelang ta mane, thang inspire ta ave kecheng angko ke. Mama aphi abang ke kelang interest dobomlo lahai bali Teronpi lahai atum aphan tame lamarjan Karbi lamarjan along pen chethek dupon longbomlo didi. Lasi alangtum pen kelang pensi neli inspire do he. Kecheng ke neli ke ning mathathe je neli actress chemanji Karbi Anglong pen pu hedi. Chinine mane ning kehanghe he sitame aphi abang ke klembom, klembom vangbomlo. 2018 aningkan pensi neli kechengdun-ik lang he. Sitame pini arni anta lapusi klembom vangbom amat ining ke lapusi ining hang-ikbom amat. Yo, lapu klembomlo anta. Tangte alangli Mary Ronghangpi abang ke? Neli ta lasonlo. Neli ning kemathathe mo arnisi ta cheparjandunji pu ke ning mathathe. Kechengsi ke neli ik hala Nixon Hanse alangli abang menmensi neliphan cherapsi nangbong pu amatsi 2018 aningkan. Amatsi Neli ta neli kethekthe klemkle pin lang pu kechethan lo seta thangthelo netum thekthe saidelo pu chethan ponbom nang ajan nang pu amatsi ladak pensi chengdunlo. Chengdun pen aphi ke hem pen nephan kroikre, lason ahin abang ke nangdun nangne pusi ha nangkipu amatsi ington thukok. Ington thukok pen ningkan hini neke ne gap dokoklo, klemdunde. Amatsi ako achuning pen la corona arui hem kedo ne lapu bor ong amat ko nanghangthu amatsi ako chengthudet, klemthudet, mane ephong klemthudet amat si ako cheklemthu tungji nama hedi, amat klemdunthudet lapu jatlo yo. Kalang dei. Ante pu alangli Hunali Tissopi aphanta arju-ik pu alangli komat ahon sere han kelang pensi alangli inspire lo ne? Neli abang ke mostly Sen pu YouTube channel do, la Prajakta Kohli pu amen ke. Kalang. Laso YouTube channel pensi inspire lo he neli abang ke. Mata neli son lo la double role, triple role klemdun mati. Neli ta inspire lo he neli son kali hala mostly Sen lo he. Prajakta Kohli ason lo he neli abang ke. Ke-follow dun lo he. Alang pensi inspire lo ke. Neli abang ke aphrang acting abang ning hanghe he. Seta la mostly Sen YouTube a-videos langver amat asapso abut luchoklo. Abut luchok ya. Amat ningke. Nangli ning rungphak lo he. Oh, nang rungphak lo. Ningke neli aphrang TikTok videos pen bi aphrang bonai he, isi hini bonai amat. Ningke irui ne do amat ayo TikTok ta ban chek lo. Ban chek lo. Followers ta avepin la. Ban chek lo. Amat aphi amat klem son avedetlo mati hem pu dopong te, pini son paklem te pijat he amat lockdown chek lo. Neli abang ke la YouTube channel chungpu lo he. Ta neli first ko mathalang. Karbi Anglong ke lason YouTube channel ta do-e apot non inut banghini do, lang abang do hini ave ne, pia double triple role ke inut si shooting ret bo pu nangpudet na pia he. Nge aphi Ruplin's Diary video theklong he. Amat mathalo, oh, lang abang do inut banghini do kedo, ili ta jongpute lang abang do-i ma lo ho pu jat he. Amat YouTube channel chungpulo ke chepar jan bomlo he. Amat ne ko-an lo, ne sirkep pen 1K followers, subscribers le chit he. Amat ningke klembom klembom amat rat atum ta nangchinghon, nangcherap chetodun ajok. Non abang ke album ta shooting dun non pop lo. Lalo laso pu alangli Dengme Ronghangpi abang kopi do ningje ne? Neli ta lapuson lo, kecheng ke lapuson shooting-i pu nening mathathe. Neli dance anatsi neli ning hangpik hangjang, bihek pen ta dance anat lok, lapen ne parents atum aphanta support pik, nephan nang support pik, kelun anat kekan anat puke, alangtum nangchepaduk dunpik, neli lapu kanonji, lason kanonji putame, alangtum kaiketa neli phi nangdodunver. Lasonsi 2019 lo bon Dance Karbi Anglong Dance Season 4 along sitame winner chepalong lo. Kalang, kalang. Laso pen det pen ke 2020, 21 lo bon di. Amat ke la Ser Production atum along pen ne offer nangle le he. Amat ke lasonsi lapu lutdun choklo. Kalang di. Alanglitum bangphli aphan sitame nelitum KAT News abitung ahin pen choro-ikpiklo, alangtum sonsuri asai chi-o tekang pen pini apor nangchipidun thek apot. Lasi pini chihu chipur ajai mek ington ponpe aphrang aphrang neli alanglitum aphan puthot arjuthuji. Lake alanglitum jasemet KAT News kelang arat lapen ke Ser Production kelang arat aphan alanglitum aning arlo kematha alam kopi tong kechethan kangtung dolo, nelitum arju ponlonang. Alangli lapu Malin Tissopi aphan arju ponlonang. Kechengsi ke KAT News channel kelang arat do-an lapen Ser Production YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame isi ning kachoro pajir-iklo. Alangtum jongsi ave pulotangte ilitum nanglangpipe, nang support pe pulote ilitum pini arni lapuson an ke nangledun un-elo. Ilitum kecho support seroi kenangsot. Lalo, lapen ke la Ser Production YouTube channel atum aphan sitame itum Karbi Anglong arat do-an ke itum support dokok, la-an sose support thu nanglang. Alanglitum sitame la-an sose kemesen kemesen alam arjan sitame alanglitum YouTube channel along paklang-ikbom lang, non ke kevangji lang arnisi. Alanglitum ington-ik-e, chepaduk-ikpikpiklo alanglitum Ser Production team atum he. Lapen ke la KAT News channel atum sitame ning sam-ikpiklo alanglitum. Lasi alanglitum aphan sitame support, lalo he support lo. Lalo si support kenangsot mati di kadokave sitame hedi itum Karbi hijan along si support pe pulote bang kadokave kenang support bang avelo. Lasi bang kesne bang aphan nangpa-support dunji, bang nangpalangdunji aphan sitame ilitum la-an sose kevangji lang arni sitame bor-i ponbom nang. Lapen isi kachoro abang ke lalo, Share Production YouTube channel atum, non het si alanglitum Share Production YouTube channel kakhuli iklang. Alanglitum kachepatu ale pini arni nangklang-ikbomlo, ko la-an sose si nangklang-iklang pusi neli Arnam ahirjume hangpidunlo nanglitum kadokave sitame. Non kevangjilang ke alanglitum ansose mesen mesen klempon thekpo, ansose kemesen mesen alam arjan si paklangpon-ik thekpo pusi ning chethek-iklo he alanglitum aphan. Itum Karbi Anglong pen ke alanglitum ta isi mesen a-production lo pusi neli hokdam-iklo alanglitum aphan pini arni theklong prong an ke alanglitum ta isi mesen lo, YouTube channel lo, a-production lo. Lasi ilitum kadokave ke ta ka-support seroi si kenangsot lasi. Lalo, si support seroi nang kadokave ta. Alangli Maris Ronghangpi abang piton ningje ne. Neli ta lapulo, aphrangsi ke choro parpiklo, KAT News atum aphan tame, lapen KAT News kelang atum aphan, lapen Share Production YouTube channel kelang atum aphan tame, nanglitum kelang, lapen nanglitum akanghon, lapen ke-support pensi, lapu-an keledunlo, lapen Share Production aphan ta choro-olo, alanglitum lapuson nelitum aphan avarsai kipi pen apot, pini nelitum aphan dak KAT News atum tame, nelitum chihu chipu pon longlo, lapen lapusonsi, la Share Production atum tame non lapu-an sose non aphrang kevang isi kebor-i pon lang, lapen la-an sose akelang me lapen views ta ke-ong pon lang, lasi alanglitum aphan tame support dun tha, lapu-an sose alanglitum pen apotsi, akimi a-video kevan thekji, kelun kekan tame lapu-an sose kapaphrang thekji, ili Karbi atum tame bang atum akhei ason kapaphrang-idun thekji, lasi tame klem pame pulote isi la tame ilitum akhei aphan mate ilitum akhei tame bang akhei aphan pachini-i me, ilitum a-traditional kachingthang pen danglok, ilitum aphrang phrang hako ko a-history lahai keklem pen Karbi akhei atum lapuson, lapu ko bang akhei atum itum aphan nangkachinidun atum ta do-o, lasi, lapuson thakthak si la Share Production atum pen tame lapuson, keklem pon bom thek pen, kelang atum ke-ong thu bomji aphan nanglitum kadokave kelang atum tame ansose support dun tha pusi neli nanglitum aphan tame ako choningri thulo. Lapen non kelang dun bom pen lapu-an ke-support dun apot tame nanglitum kadokave aphan tame chorolo. Lasi, KAT News atum aphan, KAT News kelang atum aphan lapen Share Production channel kelang atum aphan kadokave aphan tame akero abang kepi rapetlo. Kalang hedi, tangte alangli lapu Hunali Tissopi abang piton ningje ne. Aphrangsi neli Share Production atum aphan choro pajir ingtung. The Share Production channel ta Karbi Anglong ke kegrow kechat nai channel lo. Lapen nelitum cheparjan dun long ke, ning chingsampiklo. Lapen KAT News channel aphan ta choro parpiklo. The KAT News channel ta Karbi Anglong ke nongnam kachethang klong channel lo. Lapen dak nelitum nangkahumri dun long ke ning chingsampiklo. Lapen choro parpiklo. Aphrangsi chorolo KAT News channel atum aphan sitame nelitum aphan lason, chihu chiput along sitame nangkachopha pon apot. Lapen, Share Production ahin sitame, support, viewers pusitame, jongsi KAT News channel kelang atum jongsi, Share Production along sitame, subscribe kre lang pulote nanglitum hala pusitame subscribe dam iknon lapen Share Production kelang atum KAT News anat, subscribe kre lang pulote nanglitum sitame lapu subscribe iknon, kachinghon seroi ke kenangsot lapen che-support, seroi ke kenangsot pu alangli kipu ta ahok lo, lasi chinghon seroi che-support seroi lonang kadokave sitame. Chorolo. Chorolo alanglitum bangphli aphan sitame pini nelitum kechopha pon ateng pen labangso chihu chiput ajai mek along nangchetongdun thek apot. Pini chihu chiput ajai mek abangke lapu-an si kepajut pon iklo. Alanglitum bangphli aphan sitame alangtum akai along ansose kepaphrangdun thekji aphan nelitum ahin pen sitame ahirjume pidunlo lapen ke Share Production atum sitame ansose keklem me kedam meji aphan nelitum KAT News abitung pen ahin pen sitame ahirjume pajirdun iklo. Ansose chihu chiput ajai mek kelang longverji aphan lapen ke birta kelang longverji aphan lang ikbom tha KAT News channel, tumi thakme, kurvangthu.